Дорооболоруҥ, оҕолор уонна төрөппүттэр! Бу нэдиэлэҕэ эһигини кытта мин буолуом Лена Михайловна. Миигин кытта тэҥҥэ дьарыктаныҥ. Оҕолоор, бүгүн среда, ол аата бүгүн математика. Чэйиҥ эрэ саҕалыахайыҥ. Бу Катя диэн кыыс эһигини кытары билсиэн баҕарар. Кини эмиэ эһи курдук карантин буолуон иннигэр детсадка сылдьыбыта. Ол эрээри математика дьарыгар үчүгэйдик өйдөөн истибэккэ олорбутун иһин сыыппараларын, өҥнөрүн, геометрическай фигураларын умнан кэбиспит. Онтон эһиги өйдүүгүт дуо, оҕолоор? Катяҕа санатыахайыҥ. Оҕолоор, билигин бииртэн уоҥҥа дылы ааҕыахпыт, онтон төптөрү эмиэ ааҕыахпыт. Аахтыбыт эрэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Аны билигин уонтан бииргэ дылы уон, тоҕус, аҕыс, сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки, биир. Маладьыастар! Оҕолоор, аны билигин сыыппаралар соседтарын Катяҕа санатыахпыт. Бу икки сыыппара. Икки иннигэр турар Этиҥ эрэ Биир маладьыастар Икки кэнниттэн турар Үс Саамай сөп Аны билигин биэс сыыппара соседтарын булуохпут Биэс иннигэр ханнык сыыппара турарый оҕолор? Түөрт. Маладьыастар. Онтон биэс кэнниттэн алта. Саамай сөп. Оҕолоор, Катя геометрическай фигураларын умнан кэбиспит дии. Санатыахайыҥ эрэ. Бу төкүнүк. Үс муннук, түөрт муннук, көнө муннук, ньолбуһах, маладьыастар. Өссө көрдүбүт эрэ бу Трапеция маладьыастар, онтон бу ромб. Көрүҥ эрэ, маны көрөн олороҥҥут өссө өҥнөргүтүн санааҥ. Маладьыастар. Оҕолоор, аны билигин оонньуохпут. Катя эмиэ оонньуур. Чаһыы, мээчик, яблоко. Бу хартыыналар ханнык геометрическай фигураҕа майгынныылларый? Маладьыастар Төкүнүккэ Кубик, сыттык, чаһыы. Бу хартыыналар ханнык геометрическай фигураҕа майгынныылларый? Маладьыастар Түөрт муннукка. Салгыы оонньуубут. Пирамида, суол быраабылатын знага, харыйа. Бу ханнык геометрическай фигураҕа майгынныыр хартыыналарый? Маладьыастар үс муннукка. Аны билигин Катяҕа хаһан утуйан турарын санатыахайыҥ. Сарсыарда утуйан турабыт дии оҕолор. Сарсыарда кэнниттэн буолар күнүс. Күнүс кэнниттэн буолар. Киэһэ. Киэһэ кэнниттэн буолар түүн. Хатылыыбыт. Сарсыарда, күнүс, киэһэ, түүн. Түүн бары оҕолор сынньаналлар, утуйаллар, онтон халлааҥҥа сулустар тахсаллар. Улахан сулустар, орто сулустар, кыра сулустар. Өссө биирдэ хатылыахха. Улахан, орто, кыра. Маладьыастар. Оҕолоор, Катябыт үөрдэ дии, баарыын кини хомойбут этэ дии. Эһиги көмөҕүтүнэн Катя математика дьарыктаныыларыгар тугу үөрэппитин санаата. Мантан инньэ дьарыктаныыларга болҕойон олорон баспытаатал үөрэтэрин истиэм диэн эрэннэрэр. Манан дьарыктаныыбыт бүтэр, эһигини кытта буоллум мин, Елена Михайловна. Дьиэҕитигэр олоруҥ, дьарыктаныҥ, ыалдьымаҥ, көрсүөххэ диэри.